ndine yankho seunda kama bayamba naye mitu yake. President Lazarus Chakwera sana yankhe funso lokhuza njala imene yakhuza Malawi pamafunsa sana amene wayankha ku nyumba ya malamulo. Chiwerengero cha anthu omwe afa kutsetera namondo wa Chido Chakwera kufika pa 13. Nkhani zina dziko la Malawi lakhazikitsa ndondomeko zofuna upewa siwawa. Ndizi komanso nkhani zina zambiri tindikhala limodzi. Tatu nakanika kuyankha funso lokhuza njala imene phungu wa dera la Machinga Esther Jorobala amayenera kufunsa. Funsoli ndi limodzi mwa mafunso asanu amene Chakwera amayenera kuyankha atakaonekera ku nyumba ya malamulo lachitatu. Asanayankhe funsoli mtsogoleri wa zokambirana Richard Chimwendo Banda anamuwuza nyumbayi kuti nthawi yakwana. Makamaka nthawi yatha Kathe Maulidi ali ndi zambiri kuchokera ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Funso loyamba kupita kwa mtsogoleri wa dziko lino lidali lochoka kwa mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma nyumba ya malamulo a George Chaponda omwe anafunsa mtsogoleriyu kuti kodi akuchitapo chani kuti chuma cha dziko lino chibwererenso mchimake. Malinga ndi Chaponda amanena kuti ntchito zoyendetsa chuma cha dziko lino sikuyenda bwino komanso kuti dziko la Malawi pakadali pano lili ndi ngongole zadzaoneni. Poyankhulapo pamomwe Chakwera adayankhira mafunso nyumbayi Chaponda adati sadali okhutira ndi momwe mafunso ena adayankhidwira. Chifukwa linalipo funso lofunikira kwambiri lokhuza njala kuti anthu madera mwina akudya chiteze chifukwa chopanda chimanga. Funso limene sanali yankhe. Pa mndandanda wa mafunso omwe amayenera kupita kwa mtsogoleri wa dziko linoyu padalinso funso lotsiriza lochoka kwa phungu wa Machinga East Esther Jorobala omwe amafuna kufunsa mtsogoleri wa dziko linoyu maka pa zomwe akuchita kuti athetse njala yomwe yabuka mdziko muno. Koma mtsogoleri wa zokambirana nyumba ya malamulo Richard Chimwendo Banda ananena kuti nthawi siwonjezeredwa kuti funsoli lifunsidwe ndipo umu ndi momwe Jorobala anayankhulira atalephera kufunsa funso lawo. Koma president lero athawa mu nyumba ya malamulo kulithawa funso limenelo ndipo ndi funso lokhalo limene president alithawa osaliyankha chifukwa choti alibe yankho lina lilonse kwa Malawi amene akuvutika ndi njala. Muzokambirana za ulendo uno zomwe zachitika pakati pa mwezi wa Novemba ndi Disemba kanali koyamba kuti Chakwera abwere ku nyumba ya malamulo kudzayankha mafunso kuchoka kwa aphungu. Malawi Human Rights Commission yakuza nthambi za boma kuti zizilemekeza lamulo la gender equality. Cholinga cha lamuloli ndi kuteteza ufulu wa amayi ndi ana. Bungwe linatera khazikitsa ndondomeko yolondoloza momwe nthambizi zikugwirira ntchito zake polemekeza lamuloli. Samkalimira afotokoza. Mmodzi mwa akuluakulu ku Malawi Human Rights Commission Debola Banda ananena izi ku Mzuzu kumene amakumana ndi akuluakulu ogweteza boma komanso mabungwe kuwafotokozera za lamulo lokhudza gender lomwe cholinga chake nkuonetsetsa kwena kuti amayi sakuphwanyidwa maufulu awo kumalo osiyanasiyana. Atambulasi Banda anena kuti Malawi Human Rights Commission ikuyembekezera kunena kuti nthambi zomwe za boma zitsatira lamuloli kutengera kunena kuti zambiri zomwe zili mu lamuloli zikuchokera ku mfundo zimene wadapereka kale ku boma kuti azitsatira. Tatenga zimene ika mu strategic one plan mawo muja ndikuzibweretsa soku kuti tikamafufuza kuti kodi ngati aku Ministry of Labor mwapanga zakuti sitingowafusa from the blues tikafusa zimene zili mu strategic plan yawo so tikuyuza ma document yawo imene anayika kuti tizafuse based on zinthu ngati zimene zozo. Mmodzi mwa akuluakulu ku Council ya Mzuzu Philemon Maseko anati mkumano sunathanize okhawo ogwira ntchito ku nthambi za boma komanso mabungwe omwe saboma omwe akuyenera kutsatira ndi kulemekeza maufulu a amayi m'malo osiyanasiyana. Tikhalabe tikugwira nawo ntchito azathu ya MHRC komanso tikugwira ntchito ndi mabungwe onse amene ali ndi ntchito opereka zitukuko kwa anthu ma services kwa anthu kuti ndondomeko jati itsate kuti anthu amene amaoneka kuti amene amakhala kuti ndi ma victim akhale kuti akupindula nayo. Lamulo la Gender Equality Act 2013 limati amayi akuyenera kuti adzigwira ntchito mmene angagwirire munthu aliyense adzikwezedwa komanso adzikhala ndi mphamvu
pakupanga ziganizo ngati mmene angachite munthu ena aliyense akamagwira ntchito. Mneneri Shepherd Bushiri wati pambali poti dziko lino lili ndi nyanja komanso mapiri, mapemphero nawo atha kumabweretsa alendo ambiri mdziko muno. Abushiri ayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Nzuzu pamene mpingo wa YCG, the Jesus Nation Church, ukuyembekezeka kuchititsa mapemphero a chaka chino a crossover pa 31 December. Mapempherowa achitikira ku AHL Holdings Hall ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Pali chiyembekezo choti anthu osachepera 25,000 ochokera m'mayiko osiyanasiyana adzafika mdziko muno kuzatenga nawo mbali. Izi ndi zina zimene Abushiri awuza atolankhani. So anthu achamati akabwera muno Malawi amene akuti adule ma air ticket imenezo ni ndalama, amene alipire ndalama kuma airline a dziko lathu lolero Malawi kandi ya Malawi, komanso akabwera kunoko amene akhale ndi ma transport ochokera maboda kuti afike kumene makhalako, amene ni mataxi, anthuwo amalipiridwa $, $, $, sizokhazo anthu aja amene akabwera amapita maloji, mahotelo, ndipo sindikhulupirira ngati weekend imeneyi ya pa crossover muzapezeke malo mu Lilongwe potengera chaka chatha kuti ngakhale anthu ena amakagona ku Salima, alendo athu ena amakagona ku Kasungu chifukwa kuti mu Lilongwe monse munalibe momalo. So zonsezo ni njira imodzi yakuti anthu aja amalipira kumene agonako, ndiye ndondomeko zonsezo mukaziona bwinobwino zikubweretsa chuma ku dziko lino la Malawi. Bungwe la Women's Legal Resource Center Warwick lati amayi ochuluka aonetsa chidwi chodzapikisana nawo mipando yosiyanasiyana pa chisankho cha chaka chamawa. Akuluakulu bungweli ati ni nkhani yabwino ku ntchito yolimbikitsa amayi kutenga nawo mbali mu ndale. Witness Chipwere walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Feston Malekezo. Bungwe la Warwick linayankhula izi pa msonkhano umene unayika amayi pamodzi umene unachitika kuchigawo chakumpoto ndipo unakonzedwa limodzi ndi mabungwe a Girls Empowerment Network, Human Rights of Women and Girls with Disability, mophatikizana ndi NGO Gender Coordination Network. Mkulu wa bungwe la Warwick, Mayi Maki Kathwera Banda, anati pomwe amayi akupikisana nawo pa mipando yosiyanasiyana ya ndale zimalimbikitsa komanso kuzindikitsa anthu za kufunikira kwawo popanga ziganizo mdziko. Akathwera Banda omwenso ndi wapampando wa bungwe la NGO Gender Coordination Network anati pomwe amayi ambiri atuluka kuti apikisane nawo pa mipando yosiyanasiyana ya ndale zimalimbikitsa amayi ena kuti nawonso angathe. Azimayi ambiri ali ndi chidwi choti adzayimire 2025 elections. Takumapo ndi azimayi maboma amene ife tikugwira ntchito, komanso palinso azimayi ambiri amene akulembesabe kuti afuna adzayimire. Ndiye pali azimayi ambiri amene tikuyembekezera kuti akhala ndithu akuyimira mzisankho. Pa msonkhanowu amayiwa anakambirana za mfundo zimene zinamangidwa mchaka cha 2019 ndipo cholinga cha msonkhanowu kunali kuwunikanso mfundozi ndi kupanga zatsopano. Poyankhulapo mmodzi wa amayi kuchoka ku Mbawemi Women Organization, Dorothy Chiumya, amene anatenga nawo mbali pa msonkhanowu, anati nthawi zambiri amayi amadeleredwa ndi abambo kuti sangakwanise kupikisana nawo pa ndale. Achiumya anati pomwe amayi ambiri atuluka zimathandizira kuti azithandizana okhaokha ndipo mawu awo amamveka. Nkhani zimene zikuwakhuza kwambiri azimayi pamene tikukonzekera chisankho ndi chisankho cha azibambo sakufuna amayi aziyima ayi, komanso azimayi kulephera kuyima kwambiri chifukwa cha ndalama fee. Chingachitike nchoti fee yo achite ku reduce kwa azimayi chifukwa azimayi ambiri ndalama ikwavuta kuipeza, ndiye achite ku reduce kuti ichepereko asiyane ndi azibambo. Ntchito yokonzanso mfundo zolimbikitsa amayi kuti azipikisana nawo pa ndale ndi magawo ena ikuthandizidwa ndi European Union, UKAID komanso UN Women. Anthu amene anapuma ntchito mboma atayamba mbindikiro kwa ofesi za msungichuma wamkulu pofuna kukakamiza ofesi iyi kuti iwapatse ndalama zawo za penshoni. Anthu awo za Times kuti boma lakhala likuwalonjeza kuti liwapatsa ndalamazi kuyambira mchaka cha 2021. Wezigauzi ali ndi zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Oyankhula malo mwa gululi, mneneri wa gululi a Ben Mitochi ati anthu amene anapuma ntchito yawo akhala kuvutika kwa nthawi yayitali, choncho akufuna kuti boma lichitepo kanthu powapatsa ndalama zawo. Iwo ati anthuwa akhala kuvutika kuti apeze chakudya cha tsiku ndi tsiku
komanso kuti athandize mabanja awo. Takhala tukambirana ndi boma myezi iwiri yonse yapitayi. Takhala tili kuno maulendo angapo ngati atsogoleri gulu limeneli. Akhala kutilonjeza zinthu zambiri, kutionetsa ndalama zambiri kuti zililede kuti akhoza kumalipira anthu amene anapuma pa ntchito amene sanalipidwe kuyambira 2021 mamembers athu amene sanalipidwe mpaka pano. Ndi akhala kutilonjeza koma lonjezo lonse limakwaniritsidwa. Nthawi yonse likakumana ndi boma amatiuza kuti tuyamba kulipira tapeza 100 billion kena kwatuza tapeza 30 billion poyamba natuza tapeza ma 20 billion adzituluka milungu itatu iliyonse komapezeka kuti zonsezo samalipira yayi. Msungichuma wamkulu mdziko muno a Henry Mphasa anavomereza za mavutowa, koma anati ofesi yawo ikuchita chothekera kuti apereke ndalamazo tsiku la Krismasi lisanakwane. Tinalipira 15 billion 10 December, tinalipiranso 8 billion. Ndiye vuto lachitika ndilokuti malinga ndi mgwirizano umene tinapanga ndi anthu aja anadandaula kuti samadziwa kuti zonse zikuchitika. Iwo amaona ngati boma sili kulipira. Ndiye apapa takumana ndi ma representative awo oyimira komiti awo ndaonesa umbonose umene takhati kulipira wa 15 billion ndo 8 billion ndaawuzanso kuti mawali tikulipiranso 12 billion ina. Boma lidalengeza kuti lidapeza ndalama zokwana 70 billion kudzera ku mabanki mdziko muno kuti athane ndi ngongole zimene ali nazo za anthu amene adapuma ntchito. Dziko la Malawi lakhazikitsa ntchito yowonekanso mfundo zimene lingatsate polimbikitsa bata ndi mtendere. Malawi ikuwunikiranso mfundozi m'mayiko ena monga Ghana, Ivory Coast, Zambia ndi Kenya atakhazikitsa kale mfundozi. Rebecca Chinjeka Matemba walemba ripoti lomwe akwerenga ndi Tanga Sabola. Ndondomeko ya Country Structural Vulnerability and Resilience Assessment imathandiza mayiko kuti apeze mwansanga madera amene angabweretse mavuto ndi cholinga chakuti athane ndi mavuto. Ndipo polankhula mu mzinda wa Lilongwe pokhazikitsa ndondomekoyi, nduna yoona za ubale wa pakati pa Malawi ndi mayiko ena Anase Tembo ati ndondomekoyi ipindulira dziko la Malawi. Zimene zitu zikutanthauza kuti ifa Malawi tilibe chobisa mwamva mmene munjama kuti Malawi ndi dziko lachifolo mu Africa muno, lachinayi mu Africa muno limene likupanga zimene kudzika pambalambanda kunena kuti kodi mavuto tili nawo kuno ku Malawi amene angapangitse kuti mwina tikhale ndi maybe chiwawa o kuti tikhoza kukhala ndi nkhondo, komano kuti kodi zimenezi kuti zisachitike tipange bwanji. Ku Malawi kuno ndipo ambirimbiri zilipo zinthu zimene zimativuta zambirimbiri, koma kuli climate change, zimene kuli njala, kumakhala mavuto azachuma zambiri zimene zingapangitse kuti mwina anthu akhale okhumudwa. Zimene zizi ndi African Union amakhala kuti mwakhala pansi mwazikambirana nkuona kuti kodi kutsogoloku kuti zinthu zimenezi tithane nazo kuti tichite build resilience tingapange bwanji. Mawu ake oyimira African Union Aweyemi Odijem anati dziko la Malawi limakhulupirira kupeza mayankho a mavuto osiyanasiyana posagwiritsa ntchito nkhondo. Naye mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Komesa a Oita Oteyang ati nkofunika kwambiri kuonetsetsa kuti mudera la Komesa mupitirire kukhala mtendere. Ntchito zofalitsa mauthenga ati ndi zofunikira kwambiri pa nkhani yoteteza anthu ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Polimbikitsa ntchitozi bungwe la Makra pamodzi ndi adindo ena avomereza ndondomeko zatsopano zopititsira patsogolo ntchito zalamya pa ngozi zotere. Mmodzi wa akuluakulu ku Makra za dziko Makhambo wati upangiri ukufunikira pakati pa magulu oona za ngozi zogwa mwadzidzidzi pa nkhani yofalitsa uthenga nthawi ya ngozi. Amakhambo ayankhula izi pazokambirana zawunikiranso mmene maguluwa agwirira ntchito mchakazi. Mkumano umene uli kuno ndofunika kwambiri chifukwa panopa ndo amene tikhale ndi ndondomeko zokhazikika zoti pakachitika mavuto anamondwe kapena ena osiyanasiyana amene ali mugulu lokhudzana ndi zalamya za telecommunication
azidziwa aliyense kuti akhoza kuchita chani. Mmene mumu muli anthu amene amayang'anira mafoni waso amene amayang'anira zamawayilesi kapena television komanso amene amatumiza katundu madera osiyanasiyana. Ndi mkumanowu upangitsa kuti aliyense azingodziwira kuti akhoza kuchita chani pakakhala mavuto. Ndipo mmodzi wa akuluakulu ku nthambi ya Dodma Afyaopi Mwafungo wati upangiri pa nkhani zofatisa uthenga ndofunikira kwambiri pofuna kuthandiza pa ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mkumano wofunikira kwambiri tikumana ndi anthu osiyanasiyana anzathu amene amagwira ntchito za mafoni, anzathu amene amaulusa mawu, community radio osiyanasiyana ndithu amene ali mu sector amene iyi. And sector amene iyi ndi wofunikira kwambiri pa ntchito zosiyanasiyana za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Monga mungathe kuona poseyedwa apa pamene tinali pa chiopsezo cha Namondwe tinagwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana zoti mauthenga amachenjezwa apeze anthu. Timaandira message mwina pa foni, panalinso anzathu amaradio amalengezanso mauthenga, anzathu ena pa social media. Ndezo sezi ndi ntchito zothandiziraso kuti odi ngati dziko tingathe kumayenda motani kukonzekera komanso ngozi zitati zatigwera tingathe kugwiritsa ntchito bwanji na nthambi zimenezi kuti zitithandizira pa ntchito zake. Mamembala amalo olimbitsira thupi amazimu mu mzinda wa Blantyre anabweretsa chisangalalo kwa odwala ku chipinda cha ana chothandizira za ubongo ndi mafupa pa chipatala cha Queens. Gulu linayamba ndi kuimba nyimbo za Christmas ndipo pambuyo pake inagawirana mphatso zosiyanasiyana. Achipikombwa ni mtsogoleri wa gululi. Timu iyi ndi timu ya Mazim Gym. Mazim ndi gym ku Blantyre ku Lilongwe. Ndi timu ya Blantyre idakhala pasi inaona kuti ifetu chaka chino chaka chabwino kwambiri mbuye watikondera takhala tikumadzuka kupita ku gym malimbitsa matupi koma kuti anzathu ena amene mwina mwayi umenewo alibe. Ndiye kuno ku neurosurgery ward ya ana ku Queens mapatient amakhala ndi nthawi yayitali kapena miyezi iwiri miyezi itatu. Ndi tinaona kuti nthawi ino ya Christmas ndi chinthu cha nzeru kuti ife tibwere tizapase chikhulupiriro tizalimbikitse tizacheze nawo. Mawake mmodzi wa ana mwino pa chipatalachi Bettina Saka anathokoza kuti thandizolo linafika mu nthawi yoyenera. Zimene achita Mazim zofunikira kwambiri. Kodi kwathuku ana a neurosurgery ndi orthopedic they stay for a long time at the hospital. Amakhala kuti akusweka zinthu zambiri, amakhala opanda chiyero, amafunika anthu owalimbikitsa komanso kwagayira mphatso zina zing'ono zimene zingathandizire pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. So ife ndonyadira kwambiri pa zimene Mazim achita. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insimitiro yake President Lazarus Chakwera sanayankhe funso lokhuza njala imene yakhuza Malawi pa mafunso asanu amene wayankha ku nyumba ya malamulo. Chiwerengero cha anthu omwe afa kutsatira namondwe wa Chido chakwera kufika pa 13. Nkhani zina dziko la Malawi lakhazikitsa ndondomeko zofuna kupewa